Kenapa suara anak kecil bisa kedengeran dari lemari? Padahal aku tinggal sendirian, namaku Wulan. Kosanku sempit, tapi cukup nyaman. Suatu malam, saat hujan deras, aku dengar suara tangisan lirih dari lemari pakaian. Awalnya kupikir suara dari luar, tapi makin lama makin jelas. Tangisannya seperti anak kecil yang kesakitan. Aku dekati lemari pelan, nempel kuping ke pintunya. Suaranya bilang, "Tolong aku gak bisa keluar." Tanganku gemetar, tapi aku buka juga. Kosong. Tapi saat ku tutup kembali, ada tangan kecil mencengkram dari dalam dan mencoba menahan pintunya tetap terbuka. Aku tarik pintu sekuat tenaga dan lari keluar kamar. Besok paginya, saat aku beranikan diri buka lemari lagi, kutemukan selembar kertas robek yang bertuliskan, "Makasih udah dengerin aku, sekarang gantian kamu yang di dalam."